Laki boleh tak? Masa bini kita mati tu kita kahwin. Boleh. Ha? Boleh tak? Boleh lah. Tapi ada kau buat gitu? Tak ada. Mata nak khabar baiknya orang lelaki. Sedap. Sabar tu kuat. Nah. Laki-laki Jadi- memang baik ya Ustaz ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagi anda yang hari ini belum bersyukur, mari kita bersyukur bersama-sama. Alhamdulillah, karena kita semua pada saat ini diberikan kesehatan, diberikan keluarga yang kita cintai saat ini, diberikan pekerjaan yang lancar, ataupun pekerjaannya yang masih belum lancar, mungkin sebab kita bersyukur nanti kita akan dimudahkan segala urusan kita ya teman-teman. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan pada kesempatan kali ini, seperti yang teman-teman lihat di thumbnail ya, kita akan ngaji bareng kepada Ustadz Azhar Idrus, yang mana Ustadz ini biasanya sudah kita ikuti bersama ya, sering dalam channel ini ngaji kepada beliau, dan semoga pada kali ini kita akan menambah ilmu lagi, kita akan menambah wawasan yang tidak pernah kita dengar mungkin sebelum-sebelumnya ya teman-teman. Dan di sini saya sudah siapkan dua video ya, dua video di sini karena durasinya satu 13 menit, yang satunya 6 menit, jadi sekitar 20 menitan ya teman-teman. Dan pada teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya, terima kasih banyak. Maka dari itu yuk kita mulai dengan cara buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Wa ata'a ar-rajulu zaujatahu. Yang keempatnya, maksiat kedahrakaan yang berlaku taat suami kepada isteri. Oh, ni pelik. Berlaku tak gila ni? Oh, amat. Nak, ada berlaku tak ni? Duk lelaki, duk turut ke bini. Berlaku tak sini, Bina Merah? Ada berlaku? Tak ada. Ni ya semua ni. Tak ada buat ni. Allah jaja. Nak buat berlaku lah. Takut duk turut belaka dah boleh. Kita ni ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah kata. Allah bukan gurau. Allah buat akta, menggazetkan satu akta dalam Quran. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iya. Suami itu dia memerintah akan isteri. Dia gitu. Tak boleh canggah dah akta tu. Kena ikut. Bukan menzalimi isteri tak, tapi dalam rumah tangga suami memimpin isteri. Iya. Dia ketua, walaupun gaji isteri lebih besar daripada dia. Umpamanya isteri dia gaji mana 10,000 sebulan. Nah, kontraktor tu laki dia 400 je sebulan. Cari upung-upung, jual ke orang lain. Nah, umpamanya. Ataupun di pejabat, isteri dia lebih besar pakat. Di pejabat, maknanya pengarah. Duk laki dia office boy. Umpamanya dalam pejabat tu, nikah pasal takat rasuh itu. Umpamanya. Dekat langsung. Wajib juga isteri tu taat kepada suami dalam urusan rumah tangga. Wajib. Taat lagu mana? Taat kepada perintah yang tidak haram. Kalau hak haram, tak boleh taat. Haram kita taat. Suami kata, mai balik rumah mak aku raya ni, kena balik. Jangan kata, saya tak mau balik lah, tak raya. Saya tak suka ke mak awak. Saya tak balik, awak balik seorang. Nak, suami kata, mari lah balik. Tak boleh awak gitu, tambah lah, awak balik seorang. Suami pun balik seorang. Isteri itu derhaka pada suami, tak diterima sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya. Tuan tak terima. Bahaya ya bagi istri ya yang nggak mendengarkan perintah suami selama perintah itu tidak melanggar hukum syariat ya teman-teman. Ini perhatian betul untuk para kaum hawa ya, kaum perempuan ya.
Karena melihat zaman sekarang itu Masya Allah, memang banyak sih saya, walaupun saya belum berkeluarga, cuma melihat keluarga teman-teman itu banyak suami yang takut sama istrinya. Ya Allah, ya apa-apa sih, mungkin. Siapa dia minta maaf kepada suami, baru suami maaf, diterima balik amalan. Jangan main. Tidak ada gunanya solat ya. Masuk neraka dengan sebab suami, dengan sebab nikah masuk neraka. Ramai. Nampak? Ditolak tu Lailatul Usriya bi final. Allah. Aku melihat pada malam aku dimi'rajkan ke langit dalam neraka. Mara'aitu aksara ahliha an-nisa. Maka tiba-tiba aku tengok ramainya ahli neraka ni kaumku yang perempuan. Allah. Maka aku bertanya kepada Jibril alaihi salam, ya Jibril, kaifa zalika? Kenapa jadi yang demikian itu? Ramainya orang perempuan muslimat masuk neraka daripada umat aku, daripada hak laki-laki. Maka 4 sebab Jibril sebut. Yang pertama, wadzalika liqillati ta'atihinna lillah. Yang kedua, wali rasulihi, mereka tidak taat kepada Allah dan Rasul. Yang ketiga, wakillati ta'atihinna li azwajihinna. Yang ketiga, kerana sedikit sangat daripada mereka itu yang taat kepada suami mereka itu. Allah. Maknanya tak taat ke suami masuk neraka. Amalan tidak diterima walaupun sah semayang comel dah, tak terima. Nah, dia ada hukum ni masing-masing. Ni banyak section tu section ni. Orang lelaki pula yang tak beri nafkah kepada isteri, Tuhan tak terima semayang. Faham? Segitunya ya. Tak beri nafkah kepada anak pakai tinggal pada gitu, tak terima kau ibadat. Allah. Tapi orang perempuan yang tak taat pada suami macam tadi, tak mau balik, tak mau ikut, maka hukumnya haram, berdosa besar dan tidak diterima amal ibadat. Wah, berat ya. Kalau dengar macam ni, kita sebagai kaum Adam ini harus lebih semangat ya, minta sama Allah dan juga usaha ya teman-teman, biar kita itu diberi kemampuan oleh Allah untuk mencukupi nafkah, baik nafkah batin ataupun zahir ya, kepada istri kita ya teman-teman. Soalnya ini ancamannya ibadah kita ya. Walaupun ibadah kita itu secara tidak langsung tidak ada jaminan bahwa ibadah akan diterima, cuma ketika kita lalai dalam tanggung jawab ini, bisa dipastikan ibadah kita tidak akan pernah diterima ya Allah. Dah kali 20 tahun dah derhaka kepada suami, besar ni dosa tengok. Besar pada Bukit Bau. Dah 20 tahun. Sedangkan dengan satu dosa je Nabi sebut ada seorang yang telah dicampur ke dalam api neraka kerana tak dapat syafaat. Satu dosa dia buat, lebih daripada timbangan pahala, lebih dosa. Nah, dah ni 20 tahun, 30 tahun derhaka ke suami, batu ikut. Bila kita berkahwin dengan seorang lelaki, kita jadi isteri dia, ingat wajib kita kena taat segala perintah dia, mengatasi perintah ibu dan bapa dia. Bila kita duduk belum berkahwin, maka syurga orang perempuan tu bawah tapak kaki ibu. Dah bila berkahwin, bawah tapak kaki suami. Allah. Suami tidur dak marah ke dia tu, masuk neraka dah, kena laknat. Panggil dak mari pun kena laknat. Keluar daripada rumah, laki-laki dak izin, suami dak izin, kena laknat. Banyak kalau gitu dosa. Siapa suruh dak belajar? Nah, dah mana tahu gitu. Siapa suruh dak belajar? Yang nikah dulu belajar kediam apa? Ya, harus banyak belajar. Kerana kita mendulukan tercari-cari sangat dengan ilmu dunia, hukum syarak kita kemudiankan. Silap. Ya. Dan zaman sekarang sih memang banyak yang macam tu ya. Orang itu lebih suka anaknya itu mengejar ilmu dunia ya, untuk bisa mudah mencari uang dan sebagainya, tanpa mempertimbangkan
ilmu akhirat, padahal ilmu akhirat itu sangat penting sekali ya, baik ilmu akhirat yang berhubungan dengan rumah tangga, berhubungan dengan ibadah dan sebagainya. Dan memang sekarang sudah banyak yang macam itu seiring berkembangnya zaman ya, cuma kita harus hati-hati sendirilah ya teman-teman ya. Nah, lepas tu bila banyak buat salah, nak marah ke hukum, tak boleh itu. Nah, kalau kita nak ambil lesen, kita mengaji tak kitab dengan JPJ. Ada kitab JPJ keluar buku, ada. Siapa yang nak ambil lesen kereta kena ngaji kitab ni. Depan ada gambar beriman. Faham tak? Peraturan undang-undang jalan raya dikeluarkan oleh, nampak? JPJ. JPJ. Oh, ngaji ngapain? Ngapa? Oh, line 2 tak boleh potong, tutup mulut, tutup mata. Line 2 tak boleh potong. Betul tak? Tu. Lambat lagi biasa, 2 bulan lagi. Ngapa dah ni? Kita ni sungguh-sungguh no. Line kuning tak boleh parking, jangwat mata tak boleh parking, buka tu. Oh, buka sangat. Nah, maknanya hukum tu. Hukum tu. Ada halal haram situ, ada makruh. Line 2 haram potong, line kuning haram parking. Api merah wajib berhenti, kuning makruh jalan, hijau wajib jalan, biru tak ada. Ke tak betul? Maknanya kita belajar. Kerana tak dulu tak boleh lesen rohak kita, betul tak? Kenapa kita tak belajar peraturan undang-undang munakahat Islam? Tengok orang belaki nak belaki, tengok orang bini nak bini. Lepas tu melakukan bermacam-macam kesalahan dalam rumah tangga. Salah kita. Kena taat. Lagu mana maknanya Nabi kata jikalau mengalir darah dan nanah daripada atas kepala suami mengalir sampai ke kaki suami, maka dijilat nanah tersebut oleh isteri sampai licin, belum lagi menunaikan ketaatan yang sebenar hak suaminya. Berat. Nanah mengalir seluruh tubuh suami, isteri jilat dengan lidah dia, bukan jilat dengan siku. Licin maya dah bersih, belum lagi tunai hak suami. Lepas tu maksud neraka. Nyelawang suaminya, jelong, macam-macamnya, tonyenya, jerkoh. Faham? Baltemang tu imam, jerkoh di bini. Lepas tu apa tu imam dah acing tu bang? Demang. Jerkoh di bini dia malam. Bang, kita dengar duduk sebelah rumah dia. Ini enggak ngerti saya ini. Nampak kan ni. Jangan taat. Bukan tak ikut segala kehendak dah. Maknanya yang menjadi kuasa betul, kuasa muktamad suami. Kalau suami gerak tengah malam, bangun mek. Lapar perut muat nasi goreng kak. Telah mata pukul 3:30 pagi, wajib kena bangun. Kena mayang lada, kena koyak bawang, kena ambil telur, kena nanak nasi, buat nasi goreng, wajib. Pasal suami telah mengeluarkan perintah. Ada tak Haji? Suami bini kita bangun 3:30 nak turut gitu. Ada tak? Kalau kat rumah jauh. Enggak tahu saya kalau masalah itu. Cerah menegak siang hari dah buat. Dah tadi kita minum air, dah lepaskan nasi, dah pukul 3:30 kasih daga, suruh buatkan lagi, buat air mek. Air mak. Notok belakang sikit tak boleh. Ada tak kata gitu? Ada lagi tak rumah? Ada? Aku tak tahu pun bala. Tapi gitu dia biar dengan muka manis dan sebagainya, walaupun salah suami kita pun kita kena manis muka di hadapan suami. Walaupun salah suami betul kita, haram buat muka masam melainkan 7 hari sebulan. Dalam sebulan boleh muka masam pada hari hari apa panggil? Hari
Selu macam ponjang kuat tak? Hari apa? Hari datang bulan. Ya, hari datang racing. Iya, kalau PMS ya. Hari haid dia bolehlah masang. Pasal haid ni dia memberi efek kesan sampingan kepada wanita. Ada wanita yang jadi masam muka, nak ngeruk muka, Pengaruh dari jadi itu macam-macam ya. pasal ada jenis apa benda ni bekok keting, ada jenis pening kepala, ada bila mari haid dia jadi macam kena demam, ada jenis mari batuk, macam-macam pasal. Ada jenis makan banyak, ada tu rugi bila haid makan banyak. Ada Jadi 7 hari dalam haid ni dia muka masa macam tu. Kenapalah? Pasal dia nyakit tu, sakut dia tu, sebab darah haid tu. Tak apalah. Hari lain walaupun kita nak marah lagu mana pun kena senyum kepada suami. Nampak selama mana ada suami di rumah. Melainkan di belakang suami boleh tak senyum, tak buka masam boleh. Suami duduk lambu, kita duduk dalam bilik, tak apalah awak gelebek ni pun. Berak suami masuk, wajib tukar segera muka kita. Nak biar jadi comel, daripada muka Maybe jadi BM. Faham? Tadi sambung itu tak apalah, suami tak ada, ni suami balik dah, kena senyum. Nak? Kerana Nabi kata al-mar'atu salihatu iza ra'aitaha sarratka. Tu. Isteri yang solehah apabila kau pandang mukanya maka dia menyukakan akan kamu. Dia menyukakan kita ni, makna dia muka dia senyum. Muka dia kita tengok tu nyandah dulu, tak payah kasih. Faham tak? Tu lah. Ada tak gitu muka di rumah? Muka di rumah kita ni kalau kita makan nasi dah tengok muka dia jeluak. Dah bergelebek ni muka ibu lah macam-macam peseng. Nah, Allah. duduk di rumah dah Macam-macam rumah tangga ya. baru pakai lawa-lawa tidak kena. Macam mana kita nak suka tengok? Dia nak pergi tengok orang mati, nak pergi tengok orang sakit hospital, comel dengan baju kain batik Jawa. Nah, baju kebaya, baju kurung, lengan sulang ni. Dengan selendang pula ropo-ropo, rama 2 ekor tak ada ni. Nak pergi tengok orang sakit. Dengan kasut comel, lekuk tambah aku. Duduk di rumah. Nak kita tengok Allah luga. Dah lah make up, dah pakai apa, dah pakai. Nak tekok kelaring. Kelaling. Allah. Udah ya. Ini video yang pertama sudah selesai. Dapat saya tarik kesimpulan bahwasanya kita sebagai kaum Adam ya, kaum laki-laki harus punya wibawa lah kepada istri. Bagaimana kita itu supaya bisa tampak wibawa kepada istri kita, sehingga istri kita itu bisa menghormati dan juga patuh terhadap kita. Karena kenapa? Karena apabila kita itu tidak mempunyai wibawa terhadap istri kita, mungkin nanti yang kasihan itu istrinya. Kenapa? Karena bisa saja istri kita itu nanti tidak bisa menghormati kita, tidak bisa membuat dia itu patuh terhadap kita, karena dia merasa suami saya cuma macam itu aja, nggak ada wibawanya, nggak ada anggaplah kita diremehin gitu loh. Nah, sehingga apabila ini terjadi, maka yang kasihan itu kan istri kita. Bagaimanapun bentuk istri kita, sifatnya dan lain sebagainya, itu tetap istri kita yang harus kita bimbing, yang harus kita bina, yang harus kita jaga dan sebagainya, sehingga nanti kita itu tidak hanya bersama di dunia tapi juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Makanya mungkin untuk saya pribadi harus lebih banyak belajar bagaimana saya itu bisa menjadi seorang suami yang berkualitasnya, yang bisa mengayomi, bisa menjadi teman curhat, sewaktu-waktu bisa menjadi kakak, sewaktu-waktu bisa menjadi orang yang comel bagi dia, bisa saja nanti jadi seorang pemimpin, seorang ayah, seorang saudara. Karena kita harus jujur, sebagai seorang laki-laki kita harus banyak belajar tentang macam itu mungkin teman-teman. Dan saya sering baca buku-buku dan lain sebagainya, memang harus seperti itu, sehingga nanti terciptalah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
kita jangan selalu menyalahkan istri kita, kenapa istri kita nggak tahu masak, kenapa istri kita itu selalu tidur, kenapa istri kita itu selalu marah-marah, kenapa istri kita itu tidak mendengarkan perkataan kita. Mungkin semuanya tidak salah istrinya, mungkin kitanya aja yang harus banyak belajar, kitanya aja yang harus banyak introspeksi diri. Mungkin saya nggak didengerin sama istri saya karena saya orangnya selalu kanak-kanakan. Mungkin istri saya tidak pernah mendengarkan perkataan saya. Mungkin saya selalu berkata yang tidak pantas untuk dikatakan dan sebagainya. Yang terpenting kita jangan hanya menyalahkan seorang istri, tapi kita perlu untuk introspeksi diri. Itu teman-teman. Oke, kita next ke video selanjutnya ya teman-teman. Di sini juga saya siapkan, semoga ini juga banyak manfaat yang kita ambil ya teman-teman. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Talak terletak pada tangan suami. Apa hukum? Ini isteri sering minta talak. Setiap kali berlaku pertengkaran, ia dilakukan di hadapan anak-anak. Mungkin istri yang selalu minta talak sama suami itu mungkin punya selingkuhan nggak sih, apa gimana, nggak tahu juga, apa memang karakternya dia atau gimana ya, kok bisa selalu minta talak gitu kan. Ini masalah ni orang puang dia tak faham. Talak ni milik suami. Isteri dia tak ada talak. Allah tak beri dia talak. Pasal apa? Pasal orang perempuan tidak ada kesabaran. Kata orang perempuan ketika buat hukum tak ada kesabaran. Kalau dia ada talak, tengok 4 kali sehari talak lelaki. Nah, tak. Pasal dia tak sabar. Bagi orang dalam diberi kepada orang lelaki, kerana orang lelaki dia kuat sabar. Jahat bak lain tapi sabar mengatasi kaum perempuan pada keseluruhan. Faham tak? Batu orang perempuan bila mati laki dia tak dikahwin selalu, dia kena ada iddah. Betul tak? Ada iddah ni waktu yang patut dia bersabar sebelum berkahwin lain. Nah, kalau tak ada iddah kahwin selalu dia. Nah, orang duduk mandi tu laki dia mandi mayat, dia main kenyik mati kenyik keke. Padahal laki dia tengah mandi pergi mayat. Apa puang punya cerita. Kok gitu ya orang lelaki boleh tak? Masa bini kita mati tu kita kahwin? Boleh. Boleh tak? Boleh lah. Tapi ada kau buat gitu? Tak ada. Matu nak khabar baiknya orang lelaki. Sabar tu kuat. Laki-laki memang baik ya Ustaz ya. Bila balas sikit minta cerai ada aku. Jangan cerai ada aku. Masalah kalau perempuan gini. Sebab tu kita bila akad nikah, sebenarnya kita menerima masalah jangan suka. Orang ada yang suka. Dia jadi pengantin kan. Kau suka dengan dia. Aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Tema teguan ni. Belakang. Suka kat dia, suka. Best malah ni best. Bodoh tu. Kalau dia cerdik, faham baik. Aku terimalah nikahnya mana aku sekarang akan jadi susah. Dulu tak ada orang bunyi, sekarang banyak blebeh. Faham? Banyak kena tipu lah aku kayak gini. Duit aku pun habislah kayak gini. Pasal apa? Pasal kita kahwin dengan perempuan yang banyak masalah. Cakap pelawak janji dusta, itu kata tak mau beli bang. Ni gelang ni kalau tukar beli hak ai tengok ni, ai tak minta dah. Hak ni hak last dah. Kalau kita percaya pada. Dah. Beli tak apa tapi jangan percaya. Faham? Beli tak apa pasal dia bini kita, belilah dia nak. Tapi jangan percaya dia kata last. Tak ada 4 bulan dia minta pula. Nampak? Itu awak kata lah dah, saya tak mau beli. Saya dah ada duit. Saya siapa ni? Zi seluar pun tak boleh nak beli. Sejuk sama saya naik basikal. Faham? Bila saya nak beli saya, awak pagelang atas gelang. Awak kata lah dah gitu kan. Saya tak lah. Bukan saya tu dah, awak kata lah dah. Hak tu lah, hak ni last kopek. Mana kau pula dah. Dia kuat. Tapi biar gitu ya perempuan kalau ya. kita nak kahwin cari duit saja, orang panggil gila ni. Cari duit siapa nak beli? Nak berabikan duit kita. Jadi kita kahwin supaya dia berabikan duit kita.
Tukang Jadi ingat habisin duit orang, perempuan bila itu ya. kita kahwin, suami kita tanggung dosa kita. Bila baloh baik, baloh baik, baloh baik semula. Jangan bawa tabiat keras kepala. Nak masalah suami kita kalahlah kita. Kalahlah suami dah. Tapi kita dengan Allah Taala lepas dah. Kita dalam kubur lagi, dalam neraka lagi. Nak hebat benda ingat kita. Nak ni kena ingat hidup kita ni bukan selama-lama. Kalau malam ni kita mati, nah, kalau kita mati suami kita tak halal, perbuatan kita minta talak gitu. Kecil minta talak. Nah, kita tegur dah kita tegur dia. Awak tak lewat gini, nampak? Mana bebas-bebas gini kena jangan bebas sangat. Awak ada isteri orang. Oh, saya semua dah betul, awak semua betul. Susah kita. Nah, awak dah diangkat suara gitu tinggi ke suami tak dengar ustaz ngajar tu masuk neraka. Dah awak seorang masuk syurga. Dah pening boleh bini gitu. Tahu? Pening kau. Nah, dan awak kau ni kalau jawab itu. Mula awak ni saya. Jawab kan ni? Babai. Dia kata siang pula dia. Tengok anak-anak apa semua. Nak ceria boleh. Nak katak tak boleh. Dia lari. Buat gitu. Kata gini dia kata gitu. Kata gitu dia kata gini. Orang puang kau. Jadi kalau boleh jangan cerai. Sabar. Sabar tu pahala. Sebab dia tu dia banyak ikut nafsu. Kau ingatlah jangan cerai aku. Tak apa dah munak sangat, aku cerai kamu dengan satu talak. Nangis pula lah milik ni. Faham tak? Ni masalah. Jangan ingat kita hebat. Jangan ingat bila laki kita cerai, beribu orang anak kita kena molek menjanda seumur hidup. Kita tak tahu destiny kita. Benda akan berlaku. Jangan cakap besar. Jangan ingat ada orang nak ke kita. Orang nak pun tak ada keberkatan pasal hidup mu lawang suami. Janji dengan neraka dah. Nak berkat mana dengan laki baru? Mu ahli neraka dah. Mu ingat mu kahwin laki baru tu, dosa dengan laki lama apa? Dah. Ke apa? Dah apa? Faham? Tapi orang lelaki jangan mudah ikut dia. Faham? Dia nak cerai, jangan layan pasal dia mabuk gila babi, tak tahu bela. Tak. Dia tak fikir anak-anak. Kita jangan layan. Sabar yang sabar. Jangan cakap ngucap. Ngucap apa ngucap? Ngucap. Dia lawang tu. Pasal dia kiri kanan atu persik macam-macam dia. Kita kalau guna kejantanan kita, sepak terajang, dah siang dia. Dia bodoh dah. Kita pergi sepak dia pula. Habis-habis teh sangat dengan buat benda jahat sangat, lepas dengan baik. Jangan 3 tolak, 1 tolak. Alhamdulillah, itulah tadi ya, kita sudah menyelesaikan program ngaji kepada Ustadz Azhar Idrus, yang mana ini banyak manfaat loh. Dan memang banyak sih saya lihat perempuan itu kadang ketika lagi emosi, memuncak emosinya itu biasanya minta talak dan sebagainya. Naudzubillah ya. Untung ya, sebagaimana yang Ustadz Azhar sampaikan, kalau andai kata istri itu bisa mentalak, maka bisa saja dalam satu hari itu seorang istri bisa mentalak 4 kali ya teman-teman. Aduh ya Allah. Ya itulah namanya, semuanya sudah yang terbaik ya, apa yang sudah menjadi ketentuan ataupun peraturan ataupun undang-undang lah dalam agama kita, agama Islam, itulah hal yang terbaik. Semuanya pasti ada positif yang bisa kita ambil ya. Baik itu kenapa talak itu ketentuannya harus dari seorang suami dan sebagainya, karena itu memang ya betul lah yang disampaikan Ustadz tadi. Dan semoga kita semua baik yang masih belum keluarga seperti saya ataupun yang sudah berkeluarga, semoga ketika membangun rumah tangga ini kita semua dijauhkan dari kata-kata telak itu ya, karena itu merupakan salah satu hal yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita semua dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, tidak hanya menjadi keluarga ataupun pasangan di dunia, tapi sampai ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Makanya kita perlu banyak belajar dalam membangun suatu hubungan ataupun suatu rumah tangga
agar menjadi keluarga yang harmonis ya teman-teman. Oke, saya kira program ngaji pada saat ini saya cukupkan. Sampai jumpa di ngaji bareng berikutnya. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.